Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Студияҕа Вера Макарова. Бүгүн биһиги Дьокуускай куоракка харабыллыыр отдел полицейскайдара хайдах үлэлииллэрин билсиэхпит уонна бэйэ баайын малын хайдах харыстыыр туһунан сүбэлэр истиэхпит. Студияҕа ыалдьыттыыр Российскай Федерация Росгвардиятын тас тэрилтэри харбыллыыр управлениетын Дьокуускай куораттааҕы отделын начальнига, полиция подполковнига Александр Пахомов. Александр Иванович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Александр Иванович Пахомов 1972 сыллаахха Сунтаар улууһугар төрөөбүтэ. 1997 сыллаахха Россия Ис дьыала министиэристибэтин Воронежтааҕы үрдүкү оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитэ. 2009 сыллаахха Россия Ис дьыала министиэристибэтин салайааччылар академияларын үөрэнэн бүтэрбитэ. 2013 сыллаахтан Тас территория харабыллыыр управление Дьокуускай куораттааҕы отделын начальнига, полиция подполковнига. Бу эһиги салайар отделгыт үлэтин хамнаһын туһунан бастаан билиһиннэрэ түһүөн дуо? Туох соруктардааххытый? Биһиги отделбыт сүрүн соруктара бу договордарынан дьон малын, урбаанньыктары, кыра тэрилтэлэри, улахан тэрилтэлэри уонна чааһынай дьиэлэри, таас дьиэҕэ квартиралары харабыллыырга аналлаах отделбыт. Уонна оттон ону таһынан бу куоракка бэйэбит туохпут маршруттарбытынан били бэрээдэги көрөбүт. Төһө элбэх эбийиэги көрөҕүтүй? Оттон куоракка билин бу уопсайынан бу ый түмүгүнэн 860 объектаахпыт, 1600 дьиэ, уот, таас дьиэлэргэ квартира уонна гаражтар. Судаарыстыбаннай объектары көрөҕүт дуо? Государственнай объектары урукку курдук эмиэ көрө сылдьабыт. Ол бааннар, бу государственнай объектар, олор эмиэ биһиэхэ харабыллыбыт. Бу ааспыт сылга уонна бу саҥа үүммүт сыл бастакы кыбаарталыгар буруй оҥоруу туруга хайдаҕай, быһыы майгы хайдаҕай? Ити уоруу чааһынан иин ыйытабын. Оттон уоруу чааһынан эттэххэ, биһи били постоянно көрөбүт ону туохтан болҕойон көрөбүт. Онтука бу сыл хааланыгыттан 575 уоруу таҕыста. Онтон Ити уопсайынан да? Уопсайынан аха. Онтон биэһэн квартираттан уонна ити чааһынан дьиэлэртэн буолла. Ол иһин бу оттон онтон биһиги бу харабыллыыр объектарбыттан уонна чааһынан дьиэлэртэн, квартиралартан биирдээн уору таххыбата. Ити уже хас даҕаны сыл уже бара турар. Уору барбатаҕа оттон Ол аата уоруйахтар бу ведомственная охрана полицията харабыллыыр эбит диэн билэр буоллахтара дуу? Тон ону уоруйахтар барытын иһин бииргэтээн көрөллөр, беребе кэлиэллэр, уоруктарын хине таах онно киирэ албаттар. Амастан кэтээн көрөллөр бу объекпыт бу тэрилтэ биһиэхэ охрана турарын дуу, хуоҕун дуу, дьиэ, уот эмиэ эмиэ оннук. Наадыйар дьоннорго биһи манна хорук биэрээччибит бу тас тас ааннарыгар, туохтарыгар били дьиэ уонна здание таһыгар хуруйааччылар бу биһитинэн харбылланар диэн. Мен ити эһиги полицейскайдаргытын кытта хам-түм рейдэһэ дьааччыбын сөп. Ону хороҕор итинник туох сигнал киирээччи, ону тиийбиппитигэр былаана барыта ыраас тухтааны буруй тахсыбата, уоруйа хуох диэби курдук. Вот алҕас үлэлиир дуу хайдах дуу. Эбэтэр дьоннор бэйэлэрэ кнопкаларын араарбаттар дуу тугуй дуу диэн. Нуччалыы эттэххэ ложные вызовы диэн. Оннук буолааччы. Хим биир бу холобур түүн устата күн суукканы устата 35 деген оннук суол туох сигнал кэллээнэ аҥаара аҥаара туох буолааччы алҕас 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 ону баран өйдөтөөччүбүт өйдөтүү профилактическая беседа диэн учуол эттэххэ дьонуҥа этэбит маннык мээнэ баттаабаттарын курдук били төһөннөн элбэхтик сыыһа балтыыллар онтон биһи холуспабыт биһи дьоннорбут хим биир тохтуулар буолла биир урукку били туох курдук кэлэ сатаан баран кэлбэт курдук буолар дии ол эрээһин биир кэлэбит ол эрээри били таах кэлбит курдук буолаалар оннук буолар буолаа дии ото күннэтэ хас полицейский службата хары? Сукканан буоллаа дии? Сукканан, сукканан тохтобула суох күн аайы уһэттэ массыына таххар. Олата 34 38 киһи сотрудник таххар куоракка. Ону туох диэн эти маҕаһыыннарга түүннэри үлэлиир киоскаларга эгин атыыһыттар атыылааччылар төһө туруттараллар кнопкалары. Тоҕо этэргин хороҕор халааһын талааһын даҕаны быһахтанан маскалынан иин саба түһүүлэртэн оннук элбэх буолбаталлар да бидде ми тахааччы же. Тон хитемиэпке холсойты ол били урбаниктар били үчүгэй били бэйэлэрин дьоннорун харыстыыр игин буоллахтарына хитинник биэх кнопканы туруттар хатыыллар. Холобур түүҥҥү түүн кэм түүҥҥү кэмҥэ атыыһыт бэйэтэ хотоххаанан хаалаалар маҕаһыыҥҥа холобур ол онно биһи холобур кнопка турбут буоллаана баттаата да хараазы биһи хараазы кэлэбит. Ити аата холобура сигнал киирдэҕинэ иһи төһө түргэнник тиийэн кэлээти хас мүнүүтэнэ? Ну оттон билигин мүнүүтэннэн диэн ааҕыллыбат төһөннөн түргэнник кэллиҥ оччоннон үчүгэй диэн диэни холобур. Тоҕо итабыный диэ тоҕо итарген аҕыйах ыллаата үс үс биэс мүнүүтэ кэлэхтээххит диэн этэ. Оннук диэн этэ. 3-4 мүнүүтэ. Хин биир массыыналар бит куората бартан хабан тураллар, ол иһин били кэлэллэрэ түргэн. Бу киин да хирге куорат таһынан даҕаны барыта массыыната массыыналар жатайга эмиэ ол иһин тус-туспа буоланнар кэлэллэрэ түргэн. Мин билэр билэн былаана эһиги полицейскайдарга тол харбыллаһанан эрэ дьарыктамматтар. Уопсастыбаннай бэрээдэги көрүүгэ эмиэ кытталлар уонна атын буруйдары арыйбыттарын эмиэ билэбин. Ол оннук дьыалалартан түбэлтэлэртэн биир иккини билиһиннэриэн ду? Олор атын буруйу арыйыыга. Биһиэттэн эмиэһин биир уруккубут курдук полицияҕа имбир билим полиция диэммит. Дьыала тэрилтэлэрин кытта отой ыкса үлэлиибит. Ол иһин бу уопсастыбаннай бэрээдэги бэйэбит ну куоракка иһин биир көрө сылдьабыт бу төһөнө харабыллаабыппытын иһин биир бу буруйу оҥорууну буоллаҕына ким эрэ уулуссаҕа игин мээнэ сылдьар дьоннору иһин биир бирибэккэлиибит уонна тугу эрэ буруйу оҥорор буолахтарын тутаммыт бу территориальный отделга дьэн биэрэбит. Мен холор тугуй табын. Холор маннык бу уулуссаҕа халааһын буолла диэн, ориентировка кэллэ, хэбдер талааһын буолла диэн, эйэхэ ориентировка киирдэ даҕаны, эбэтэр массыына күрэттилэр диэн. Эбэтэр массыына күрэтинэн ол ГИБДД инспектордары дьарыктаналлар ду. Эһиги эмиэ ду. Биһи эмиэ дьарыктанабыт онно. Бары уопсай былаан перехват диэн киирэр, онно бары үлэлиибит. Бары бу ППСтар, биһиги, ГАИлар бары имбир бары ону ити буруйутары барыта хабыллар дылы бүтэһэр дылы ону көрдүүбүт ол дьоннору. Онто че биир дьылана кэпсээбэккин. Отон бу кэники арыйбыт дьыалалартан. Бу кэринги буруйдартан бу бары көрбүккү болу бу акыс майга ыамайын аҕыс күнүгэр били киһини өлөрүү буолбута. Онно ити бии уолаттарбыт таххыбыттар аамастаан онно бу туохха херэйэннэр онно ити түнүгүнэн киирэннэр туппуттара ол икки икки бу отой хотуртааҥҥа Бу хыланыгыттан биэс буруйу оҥорууну оннук ыарахан буруйуну арыйдылар биһи уолаттарбыт. Уонна оттон күн аайы ити кыра туохтар иһин биир туохта тураллар, үлэлии тураллар. Онтон итирик дьону туттахатына итирик дьону тутар эбээнэстээххит то ону туттахатына ханна дьааҕыт? Итирик сылдьар диэн Общественное миэстэҕэ арыгы иһэн баран сылдьар дьону чэ. Ол эмиэ араастаах итирик кыратык итирик сылдьан холуочук дьиэтигэр нормально кимим даҕаны туох даҕаны буруйу оҥорбот киһи дьиэтигэр барар бу спокойно. Онтон отой бэйэтин сүтэрэн баран сылдьар хамсаабат, сытар иһин ону дьоннору миэстэтигэр суһалга мин ыҥырабыт. Олор кэлэннэр вообще хатан хамсаабат буоллааны бэйэлэри дьэ бараллар, оттон кыратык туохтуур буоллааны биһиин биир отделга баран тиэрдибит ол киһини. Отделга да? Онно отделга тиэн төһөр ол тутаҕатай? Оттон биһи туппаппыт уже. Сокуон ирдэтинэн ирдэбилинэн? Ол кини өйдөнүөр дылы дьиҥинэн тутуллар. Ол кэнтэн бэйэтэ туран барар. Туран барар. Аха, сөп. Аны буоллаҕына маннык ыйытыы. Сотору дьон уоппускаҕа барыыта саҕаланыа дии. Онуоха кинилэр дьиэлэрин-уоттарын хайдах харыстыахтарын сөбүй уонна ол онну араҥаччыга тугу сүбэлиигиний? Дьэ билигин бу Хайын буолла дааны опуска хааланар дьоҥҥо үксэҕэ. Ол иһин бу бу күннэргэ дьэ элбэх киһи кэлээччи. Бэйэлэрин квартираларын, чааһынай дьиэлэрин биһиэхэ туттараарылар охранаҕа. Ол охранаҕа туттаралларыгар бу Халтурина 4 дробь 1 диэҥҥэ баарбыт, биһиги тэрилтэбит. Онно кэлэннэр заявление суруйаллар ааммыстан. Заявление суруйаллар. Дьиэлэригэр оннук туохтаҕына приборту бопполлаана амынтан монтаж оҥортороллор. Фугуп охрана диэн оҥорочу. Уонна онтон дьэ кэлэн оҥотторбуттарын кэннэ биһиэхэ кэлэннэр уже договор хурсабыт уонна харбыллаан киирэн барар. Александр Иванович, биһиги студиябыта кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата Российскай Федерация Росгвардиятын тас тэрилтэлэр харбылдыр управлениетын Дьокуускай куораттааҕы отдел начальнига, полиция подполковнига Александр Пахомов. Аныгыс көрсүөххэ диэри.